Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat alam. Ini kebun kapel ya guys. Kita siapkan botol kecil ini untuk obat batuk ya teman-teman. Untuk obat batuk, berdahak, baik juga buat perokok. Nah, kita udah siapkan ini alat-alatnya. Wadah kecil bekas air mineral atau bekas apapun bisa lah. Caranya seperti ini aja. Diikat agar tidak jatuh. Jangan lupa ditutupi ya, atasnya ditutupi, takutnya nanti malah air hujan yang masuk. Kayak gini. Oke, tutup pakai plastik boleh, pakai daun, pakai apapun bisa lah, daun pisang. Yang penting takutnya kalau hujan aja. Seperti ini, dirapihkan ya. Oke, selamat pagi sahabat alam. Ini dia nih hasilnya, kita lihat hasilnya. Aduh, lupa ngebawa pisau lagi. Kita tarik aja sampai putus. Nah, itu dia hasilnya guys. Ini lumayan untuk herbal, untuk sakit tenggorokan, untuk batuk. Sebanyak ini, tapi khasiatnya lumayan. Diminumnya pagi-pagi sekali sebelum kita makan atau minum air putih, minum aja dulu air ini. Insya Allah khasiatnya baik untuk kesehatan. Terima kasih.